Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus. Hnub no tuaj mus tso tus phauj plig, ces ntuj los los nag ces lawv ntuj ko taw tuaj xwb na. Es seb cov kwv tij lawv ho puas tuaj tos li cas, kom lawv tuaj tos no ces lub tsheb xeej los nrov tuaj tim no thiab seb puas yog lawv. Txoj kev no nqis no rau puag nrad yog txoj kuv tuaj na, ho txoj no los yeej yog txoj kev tuaj puag tom zos Vias Kham tuaj thiab, ho txoj no los yeej yog txoj tuaj nrad tuaj tib si thiab. Nej saib, kev zoo no xwb tiag lawm tiag. Ntuj ko taw tuaj txog ntua qhov no na. Qhov li no mam ev tau kawg, twb tsis hnyav. Tsheb xeej nrov nrov tuaj tid tej zaum nyaj yog lawv tuaj. Seb pab los tuaj tawm qhov no xwb, tawm zom zaws no. Nrov tuaj tod seb puas yog. Xav ntshe tuaj tawm qhov twg no tawm qhov no xwb. Qhov no kuv laj paub tab sis txoj kev no yog txoj kev mus tom Vias Kham tod na. Es txoj no yog lawv tsis ua, txhob ua qhov no ua ncaj qha no rau puag tid yog. Kev tsheb no nrov tuaj saib puas yog lawv tuaj tod. Los ua twj cuab ces tsis nyob nrog kwv nrog tij ces zoo li no. Ntuj los nag xauv npo li no los yuav tau tiv nag tuaj. Lawv ho nyob ib nyuag ntu kev qhov no tod kab tias 1 xuab moos tau 2 xuab moos kev thiab. Ces txoj niag kev av me me zoo li nej pom no xwb na. Zoo no thiab tej ntu kuj zoo zoo tej ntu kuj phem phem thiab. Txoj no los kuj tha mab nras, yog ntuj txhob los nag ces peb caij lus cas tuaj tab sis ntuj los nag peb muab lus tsav tso puag nram lawv zos lawm. Ces tam sim no peb ntuj ko taw tuaj tuaj txog qhov no. Khuab taw hnyuv ntawd ne. Nej puas pom khuab taw hnyuv coj nej mus saib khuab taw hnyuv. Tshuaj khuab taw hnyuv cov no thiab cov khuab taw hnyuv. Saib puas pom poj ntxoog zaum tib pob ntawd qhov pom khuab taw hnyuv. Poj ntxoog zaum hauv no. Poj ntxoog zaum hauv no, txoj no khuab taw hnyuv na. Saib puas poj ntxoog zaum hauv qab no. Pais, peb mus na. Mus seb puas yog. Lub tsheb nrov tuaj tod tab sis mas xyov puas yog los tsis yog, tej zaum nyaj yuav yog no, ntuj los nag no tsis muaj twg tuaj li. Txoj nyuag kev zoo no mas mus los nyuaj los los nyuaj li na. Mus los nyuaj los los nyuaj li. Xa tawm hws lug xwb. Nej saib, tawm hws lug ntuj los nag thiab ces tawm hws lug xwb. Yog kuv ib leeg no tsam no puag tid os. Tab kuv xav tuaj nyob ntawd tos nej, tuaj tawm txoj kev loj no yog no tos nej. Tuaj tos tsheb thiab tos nej. Tsam nej ho tuaj txoj tsis yog kuv txoj kuv tuaj, ces nej los caum kuv. Ub, qhov no nplua tsawv. Qhov no mas tuaj tsheb mus txoj tod mas los xwb. Yog tsheb tuaj tom peb tiag. Yog lub nram no los kag. Yog lawm, yog lawm na. Tas. Peb mam ua ntej tod. Saib, tsheb mom aub zoo no thiab. Nplua no nws yeej tuaj li no xwb na. Ua no kuv es kuv lub thiaj li, kuv thiaj txhais thiaj li me nyuam. No tsis nplua. Los, muab los kuv, tso los kuv. Khawm ib lub tsho. Ntog ib teeg ua na. Npua quaj tsis tau li. Ua zoo tsam tsis muab xov tooj pov tseg thiab. Ces nplua li nplua xwb. Tsheb cav mas swb yuav xwb, tsheb xeej los tuaj los mus qhov no ntshe txaus ntshai thiab. Haib as tas lais tiag tiag, kev nplua tiag tiag. Tau txog pem zos Naj Luaj mas thiaj txog. Peb tsawv qhov ntuj ko taw tuaj, peb caij tsheb mas kuv tsis nco qab, kuv tuaj txog thiab. Saib zoo tuaj, kuv saib mas zoo tuaj. Yog tsis nplua heev li, kuv tuaj xab npais di xwb. Kev ces zoo li no xwb, nplua li nplua xwb. Ob niag los thiab, los cas thiab. Kev mas nko tiag tiag, nplua li nplua ci nplas no xwb mas nplua kawg lawm. Npua mas quaj toog ntsej tshaj plaws li. Kuv ces ev puag nram zos tuaj ces quaj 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 los tuaj theem txog pem no li. Tab sis kuv tsis tau tsom nej saib, kuv tuaj txog kev tshuam kuv mam li tsom nej saib xwb. Twb tuaj txog ib nrab ke na, mam tsom rau nej sawv daws saib. Yog lub nyuag caij ntuj nag no es nyob tej nyuag kev av no xwb mas mus mas txom nyem tiag tiag lawm. Cov me phooj ywg, cov niam cov txiv, nej cov phooj ywg uas mus nyob rau txawv teb chaws mus kev tiaj kev tus, kev no uas ua yam kev tsheb, mus tsheb mus nkoj yooj yim mas nej tsis nco qab txog peb txoj nyuag kev uas ntuj los los nag ntuj ko taw, koj muaj ib nra zaub npua los koj yuav ev, ib nra zaub nyuj los yuav ev. Caij ntuj nag no ces yuav rau khau raj lib pig poog poog, lib npluj nplhuj tuaj mus xwb na. Kev mas nkos tiag tiag lauj. Nej saib, kev mas nkos tiag tiag. Tsis yog caij ntuj nag, lub no twb yog lub 12 hlis vas thib 13, 12 yom, vas thib 12 lawm. Lub 12 hlis vas thib 12 lawm, ntuj tseem los nag qees li no lawm. Kuj tsis los nag loj loj thiab, los nag tshauv kom no nplua kev nkaus xwb na. Saib no xwb, tsheb pib poog poog los pem no. Saib, kev ces zoo li no xwb. Ntov ob tug pos zaj txiv coj mus ci noj xwb, tus kua txob noj. Tau tias tsis nqa riam tuaj ne, laus tas lawm. Es kuv tseem me me ne. Coj mus tuav kua txob noj, hlab thiab, hlab thiab tus kua txob cov no ne. Laus tas yuav pawv noj lauj. Tuaj mus tso kuv tus phauj plig puag tom zos Phas Yoos na. Tuaj tso phauj plig puag tom zos Phas Yoos. Cov kwv tij lawv kuj nyob ib ntus kev av los puag tom no deb thiab ces thiaj li tuaj puag tom no. Peb ua kwv ua tij nyob niam yog lub niag teb lub chaw liaj teb tsis txaus sawv daws ua av tsis txaus sawv daws nyob, es thiaj ib leeg mus nyob ib rooj ntuj lawm los muaj kab mob kev nkeeg, muaj kab ploj kev tuag, kev tu siab zoo siab los nws tuaj saib tuaj xyuas. Ces kev nkaus nkaus li no na. Nce lub nphooj nphooj no mus lawm. Li ntawd sib ntsib dua ib pliag.